האלט מען די גמרא דף קי"ד עמוד ב', אינגאנצן אונטן, סימן שבת חורש וכלאי זרעים, עושה ואת בנו ושליח הקן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, דערמאן די חודש'ליכע sponsor רבי צבי ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי ברבי יוסף עליו השלום. ס'האט מען געהאט רב אשי האט געזאגט פון די פסוק לא תאכל כל תועבה, לערנט מען ארויס צו אסר'ן באכילה ובהנאה, אזא any זאך וואס די תורה האט געזאגט מען זאל עס נישט טון, זאגט די תורה ס'איז אסור נישט נאר באכילה נאר אויך בהנאה, סימן שבת חורש וכלאי זרעים עושה ואת בנו ושליח הקן. זאגט די גמרא אלא מעתה אויב אזוי, אויב פון די ווערטער לא תאכל כל תועבה, אסר'ט די תורה יעדע זאך וואס איז א תועבה זאך, באכילה ובהנאה, די תורה זאגט דאך וואס נישט האבן שייכות דערמיט, קוקט ט"ו עמוד א', אויב אזוי, מעשה שבת ליתסרא, וואלט געווען ריכטיג אז מ'זאל אסר'ן any זאך וואס מ'האט געטון אין שבת, למשל מ'האט געקאכט א מאכל אין שבת, א איד האט עס געקאכט, וואלט עס געדארפט זיין אסור נישט נאר פאר די מענטש וואס האט עס געטון, ס'וואלט געדארפט זיין אסור פאר גאנץ כלל ישראל, דהא תיעבתיה לך היא, די תורה האט געזאגט מ'זאל דאס נישט טון, די תורה האט געזאגט מ'טאר נישט קאכן אין שבת, האסט עס יא געטון, איז א זאך וואס די אייבערשטער האט פיינט, אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין אסור, די הלכה איז אבער ס'איז נאר אסור פאר די מענטש וואס האט אליינס געקאכט, און נאר אלס א קנס דרבנן, אבער לויט די כלל וואלט עס געדארפט זיין אסור ווייל די תורה האט געזאגט איך וויל נישט זאלסט עס טון איז עס א דבר מסויב, א זאך וואס די אייבערשטער האט פיינט, אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין אסור בהנאה as well. אמר קרא אויף דעם ענטפערט די גמרא עס שטייט אין פסוק ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, די ווארט היא מיינט שבת אליינס איז קודש ואין מעשהו קודש, קודש קען מיינען הייליג, קודש קען אויך מיינען אז ס'איז אסור, ס'איז מ'טאר נישט, עס איז disconnected פון דיך, ס'איז separated פון דיך, אויב אזוי די שבת טאקע איז זייער הייליג, אבער ואין מעשהו קודש, זאכן וואס מ'האט געטון אין שבת ווערט נישט אסור. פרעגט די גמרא נאך א קשיא אויף רב אשי, חורש בשור וחמור יחדיו, אז איינער אקערט א פעלד מיט א שור און א חמור צוזאמען, וואס די תורה לאזט נישט, די תורה זאגט לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו, אדער וחוסם פי פרה ודש בה, איינער וואס מאכט צו די מויל פון א קי בשעת'ן דרעשן, און ער לאזט עס נישט עסן פון די תבואה, די תורה זאגט לא תחסום שור בדישו, אויב אזוי ליתסרא וואלט whatever ס'איז ארויסגעוואקסן פון די דרעשן, פון די איינפלאנצן, וואלט געדארפט זיין אסור באכילה ובהנאה, דהא תיעבתיה לך היא, די תורה האט דאך געזאגט אז איך לאז דיך עס נישט טון, קומט אויס די אייבערשטער וויל נישט מען זאל דאס טון, וואלט עס געדארפט זיין אסור, און די הלכה איז אז מען מעג עס יא עסן. זאגט די גמרא, ניין, אויף דעם האב איך א קל וחומר, ווייל השתא ומה שבת לחמירא, מען ווייסט אז די דין שבת איז זייער זייער הארב, פארוואס? ווייל טון א מלאכה אין שבת איז א עונש כרת, מיט דעם אלעם האבן מיר געלערנט אז מעשהו מותרים אז די עסן וואס מען האט געקאכט אין שבת איז זיין מותר, אויב אזוי הני דאיסור חרישה בשור ובחמור יחדיו, און די איסור פון חסימה פון צומאכן די שור בדישו, זיי זענען סאך לייכטער, וואס דארטן איז נאר דא די עיקר, די גאנצע עונש וואס מען גייט באקומען גייט זיין א סעט פון מלקות, מען באקומט נישט דארטן קיין כרת, אויב אזוי לא כל שכן איז זיכער אז דער וואס האט עס געטון גייט נישט ווערן אסור בהנאה. so היות די תורה האט אונז מגלה געווען אז מעשה שבת זענען נישט אסור, ס'גייט נישט אריין אין די קעפל פון כל שתיעבתיה לך, איך מאך א קל וחומר אז די אנדערע זאכן וואס זענען ליידער עבירות ווי שבת גייען נישט ווערן אסור בהנאה. אבער דאס איז דווקא לגבי זאכן וואס זענען נישט קיין תועבה מצד גופם, זיי זענען נישט אסור וועגן זיך, נאר דא איז א technical issue וואס האט עס געמאכט פאר א עבירה. די exception to the rule וואס איז אנדערש פון דעם איז, בשר בחלב לערן איך נישט ארויס פון א קל וחומר פון מעשה שבת, ווייל בשר בחלב איז א תועבה מצד גופו, אן די עבירה וואס קומט ארויס דערפון, די עצם קאכן, דאס איז שוין די עבירה, און ממילא איז דאס יא included אין כל שתיעבתיה לך הרי ואל תאכל אז מען טאר עס נישט עסן. דאס הייסט, בשר בחלב איז אסור מצד עצמו, די כל זמן דו גייסט עס מאכן, ס'איז ניכר אז דאס איז א זאך וואס די תורה האט גע'אסר'ט, און פארדעם קען איך נישט מאכן די קל וחומר פון מעשה שבת, ווייל מעשה שבת איז נישט קיין פראבלעם די זאך אליינס, די קאכן אליינס איז נישט קיין issue, וואס איז די issue? די זמן וואס דו קאכסט, והא ראיה, מעשה שבת קען מען נישט, אויף די טשולענט קענסטו נישט זען טאמער מ'האט עס געמאכט דאנערשטאג אדער מ'האט עס געמאכט פרייטאג אדער מ'האט עס געמאכט שבת, ס'איז א טשולענט און מ'קען עס עסן, so ס'איז נאר די זמן איז די פראבלעם. יעצט דאס גייט זיין די דבר המבחין, די differentiative זאך, צו אין די גמרא ווייטער אז יעדע זאך וואס איז נישט ניכר אין די זאך אליינס אז דאס איז א עבירה, נאר ס'איז געטון געווארן בזמן אדער אויף א אופן וואס איז אסור, גיי איך יא מאכן א קל וחומר פון שבת אז ס'זאל זיין מותר. מה שאין כן א זאך וואס איז ניכר אז דאס איז א זאך וואס די תורה האט גע'אסר'ט, דאס גייט מען ארויסלערנען פון לא תאכל כל תועבה אז ס'וועט זיין אסור בהנאה. פרעגט די גמרא, כלאי זרעים כלאי זרעים ליתסרא, ס'וואלט געזיין זיין אסור צו ווען מען מישט צאם מיני זרעים, so די תורה זאגט שדך לא תזרע כלאים, מ'זאל נישט מישן צוויי אנדערע breeds חיטים און שעורים, זאל מען נישט מישן צוזאמען, זאל מען נישט מאכן קיין blends, קיין מורכבים, די זעלבע זאך מיט ביימער, מען נעמט צוויי אנדערע סארט ביימער און ס'קומט ארויס א נייע סארט פרוכט, לכאורה וואלט עס געדארפט זיין אסור צו עסן, דהא תיעבתיה לך היא, די תורה האט געזאגט אז מען טאר עס נישט טון, טאמער דו האסט עס יא געטון האסטו עובר געווען, די seeds ווערן אויסגעמישט, די אויסמישן די seeds איז אסור פונקט אזוי ווי בשר בחלב, אבער למעשה די פרוכט איז מותר צו עסן, ס'איז נישטא קיין איסור, די עצם עבירה פון צוזאמלייגן אנדערע מינים דאס איז די עבירה, דאס טאר מען נישט טון, אבער די פרוכט וואס קומט ארויס איז מותר צו עסן, און פאר די reason מעג מען עסן א grapefruit, right? א grapefruit איז א מורכב צווישן איך ווייס נישט וואס וועלכע סארט, א lemon מיט א orange. כ'מיין אזוי, און א kiwi איז א strawberry מיט מיט עפעס אנדערש, כ'דענק נישט וועלכע ס'איז אבער זיי זענען ביידע blended מינים, און די עבירה איז די ערשטע מאל דאס צו טון, אבער די פירות און צו ריפלאנצן די seeds פון די פרוכט איז שוין נישט קיין עבירה. אויף דעם ענטפערט די גמרא מדגלי רחמנא, היות די תורה האט מגלה געווען לגבי כלאי הכרם, כלאי הכרם איז א הארבערע זאך, דאס איז שוין א איסור וואס מ'האט געטון מיט מ'האט גענומען א vegetable צוזאמען מיט טרויבן, טרויבן איז הארבער, די תורה זאגט דארטן פן תקדש, און מ'דרשנ'ט כאילו ס'וואלט געשטאנען פן תוקד אש, אז די כלאי הכרם איז מחייב צו פארברענען, דארט טאר מען נישט הנאה האבן דערפון, so ווען איז געזאגט געווארן אז ס'אסור בהנאה? נאר ביי טרויבן, אויב אזוי מכלל אז די regulars, די כלאי הזרעים וואס זענען נישט קיין טרויבן, שרי עס זיין מותר, היות די תורה האט געזאגט ביי כלאי הכרם אז דארט איז עס אסור בהנאה איז משמע אלע אנדערע blends, אלע אנדערע mixtures איז נישט אסור בהנאה. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן כלאי הכרם אסורין בין באכילה בין בהנאה, יא ס'איז טאקע זייער הארב, one level up, סיי באכילה סיי בהנאה, אבער כלאי זרעים אן קיין טרויבן זאל כאטשיג זיין באכילה אסורה זאל עס כאטש זיין אסור מיטן עסן, בהנאה שרי, okay ס'קען נישט זיין אזוי ווי טרויבן, אבער one level below, אכילה נישט, הנאה פארקויף עס פאר א גוי, so אויב ס'איז אמת די יסוד אז כל שתיעבתי לך איז א ראי' בבל תאכל אזוי ווי רב אשי האט געזאגט, וואלט כלאי זרעים אויך געדארפט זיין אסור, אז מ'טאר נישט הנאה האבן, אז מ'טאר נישט עסן דערפון, מ'טאר עס, מ'מעגסט עס פארקויפן, מעגסט עס trade ן פאר עפעס אנדערש, אבער עסן זאל מען נישט מעגן. אויף דעם ענטפערט די גמרא, ווייל איתקש לכלאי בהמה, מ'האט צוגעגליכן כלאי זרעים צו כלאי בהמה ווען מ'מישט צוויי אנדערע blends, צוויי אנדערע מינים בהמות. דכתיב וואס שטייט אין פסוק, בהמתך לא תרביע כלאים, שדך לא תזרע כלאים, סאו שטייט איינס לעבן צווייטן, די איסור פון מישן breeds פון בהמות לעבן די איסור פון מישן אנדערע סארטן vegetables זרעים, so די תורה שרייבט איינס אן צום צווייטן לערן דיך ארויס איינס פון צווייטן, מה בהמתך היוצא ממנה מותרת, מעגסט אפילו עסן א געמישטע בהמה, ס'איז היינט אויך דא אזא זאך, עס sound אזא like א far fetched זאך, ס'איז similar ווען מען א ספרדישע און א אשכנזישע האבן חתונה, הייסט עס אדער ספאשכנז אדער אשכספרד, אבער על כפות די זעלבע זאך מיט א ציגעלע און א רחל א שעפעלע, קומט ארויס ס'הייסט אויף ענגליש אדער א shoat, S-H-O-A-T, יא sheep און goat, אדער רופט מען עס א geep אדער jeep, מיט א G נישט מיט א J, נישט די קאר, אבער היינטיגע וואס? goat און sheep צוזאמגעלייגט די צוויי ווערטער, אבער היינטיגע צייטן זאגט די Google הדור אז ס'קען נישט לעבן לאנג, אבער די גמרא sound אז זיי וואלטן יא געקענט לעבן, על כל פנים אז מענטליך איז א stillborn היינט זאגן זיי ווייל די chromosomes זענען אנדערע levels, ס'שטימט נישט אזוי גוט, אבער מ'קען עס, וואס ס'קומט ארויס קען מען עס עסן, לאמיר זאגן א בן פקועה וואלט מען עס געקענט עסן אפילו אן קיין שחיטה. אויב אזוי אף שדך אזוי אויך אויב עס איז איינגעזייט כלאים, היוצא ממנו מותר, וואס קומט ארויס איז מותר. פרעגט די גמרא וכלאי בהמה גופייהו מנלן, ווער זאגט טאקע אז די געמישטע בהמות איז מותר צו עסן? קען זיין די תורה האט געזאגט מען זאל עס נישט היטן, אויב אזוי איז א דבר מתועב, זאל זיין אסור בהנאה לויט רב אשי, זאגט די גמרא מדאסר רחמנא כלאים לגבוה, היות די תורה האט גע'אסר'ט, איך לאז דיך דאס נישט ברענגען פאר א קרבן, די תורה זאגט א special limit, איך לאז דיך שאורו כסף או עז כי יולד, דארף עס זיין דארטן והיה שבעת ימים תחת אמו ומיום השמיני והלאה ירצה לקרבן לאיש לה', און מען קען עס מיט מכלל דלא הדיוט שרי, פאר א קרבן נישט. איז משמע אז פאר א רעגולער מענטש וואלט מען עס יא געמעגט עסן. אין תורת כהנים ווערט עס ארויסגעלערנט, שטייט אין פסוק אז די בהמה אותו ואת בנו איז פסול מקריב צו זיין אין איין טאג, היות די תורה האט געשריבן נאנט די שחיטת אותו ואת בנו צו די דין פסול בהמה וואס מען מקריב געווען די ערשטע זיבן טעג, אז די אותו ואת בנו שטייט אין פסוק גלייך נאכדעם און לערנט מען ארויס פון דא אז ס'איז ס'וועט זיין אסור. אבער זעסטו אבער אז כלאי זרעים און כלאי בהמה זענען מותר באכילה. פרעגט די גמרא, okay, די תורה האט גע'אסר'ט שחיטה פון אותו ואת בנו, לכאורה וואלט עס געדארפט זיין ליצה וואלט עס געדארפט זיין אסור באכילה בהנאה, די תורה האט געזאגט מען זאל דאס נישט טון, און ער האט עס יא געטון, וואלט עס געדארפט זיין אסור בהנאה, למעשה די הלכה איז נישט אזוי. זאגט די גמרא, מדאסר רחמנא מחוסר זמן לגבוה, היות די תורה האט געזאגט ווען עס קומט צו א קרבן מוז עס ווארטן זיבן טעג, איז מכלל דלא הדיוט שרי אז פאר א private citizen וועט עס יא זיין מותר, אפילו אויב דו האסט עובר געווען אויף אותו ואת בנו, פאר א קרבן טאקע doesn't qualify, אבער פאר personal use it would be okay. פרעגט די גמרא שליח הקן ליתסר, א פייגל וואס רוהט אויף די פייגל אויף די קינדער, right די מאמע פייגל זיצט אויף די קינדער, זאגט די תורה טארסט עס נישט נעמען, דו מוזט עס אוועקשיקן, so ס'האט יעצט חל געווען א איסור אויף די פייגל, אויב אזוי זאל עס זיין אסור באכילה והנאה, אפילו נאכדעם וואס איר האסט מקיים געווען די מצוה פון שילוח הקן, האסט אוועק געשיקט די מאמע וואלט געדארפט זיין אסור, פארוואס? ווייל די תורה האט מסייב געווען אויב דו האסט אוועק דו האסט גענומען די מאמע בשעת ס'איז געזעצן אויף די קינדער, אדער האסט גענומען די קינדער בשעת די מאמע זיצט דערויף, אבער למעשה די הלכה איז נישט אזוי, so היות ס'איז דא א זמן וואס איז אסור צו נעמען די מאמע, דאס הייסט פארדעם וואס מ'איז מקיים די מצוות שילוח הקן, דעמאלטס יענע צייט איז עס געווען בכלל תועבה, right? דעמאלטס האסטו עס נישט געמעגט טון, אויב אזוי פארוואס זאל עס נישט בלייבן מיט די איסור פון לא תאכל כל תועבה? אויף דעם ענטפערט די גמרא לא אמרה תורה, די תורה האט נישט געזאגט שלח לתקלה, די תורה האט נישט געזאגט שיק אוועק די מאמע און אנדערע מענטשן זאלן נכשל ווערן און טון א עבירה מיט עס נעמען, די תורה האט זיכער נישט געזאגט שיק אוועק די מאמע און א צווייטע מענטש וואס גייט טרעפן די פייגל ער ווייסט אפילו נישט ער האט געטון עפעס wrong און גייט נכשל ווערן מיט א גרויסע עבירה, היות מען קען עס נישט דערקענען קען נישט זיין ס'זאל זיין דא די איסור. און מיט דעם האבן מיר געענדיגט די מקור פון רב אשי אז בשר בחלב איז די איינציגסטע וואס איז אסור סיי באכילה סיי בהנאה, פון ווי לערן איך עס ארויס? פון לא תאכל כל תועבה. פשטות לא תאכל מיינט סיי באכילה סיי בהנאה. so מ'זעט דא אין די גמרא אז די גמרא האט פארשטאנען לויט איין צד אז א זאך וואס מ'טוט מיט דעם א עבירה אפילו עס איז געווען א דבר של היתר, לאמיר זאגן פירות און ירקות, אויב מ'האט עס געטון בדרך איסור, מ'האט געמאכט מישענישן, וואלט עס געדארפט זיין אסור בהנאה. יעצט אויב ס'וואלט געדארפט זיין אסור בהנאה אלס א עבירה, איז זיכער אז מ'טוט מיט דעם א מצוה אפילו מיט פשוט'ע זאכן, לאמיר זאגן די פריערדיגע פרשה האט מען געזען די פרשה פון משקלות, פון weights, מ'זאל האבן א ערנסטע א ערליכע weight, א ערנסטע מאזניים, א ערליכע weight וואס מ'וועגט דארטן אפ, איז א סוחר שטייט אין די גאס, ער פארקויפט אויף א אופן וואס ס'דארף צו זיין, ווערן די משקלות, לויט וויאזוי מ'שמועסט יעצט, ממש א חפצא של מצוה, אויב ס'ווערט א חפץ של אסור, דער פייגל איז האט די גמרא א הוה אמינא זאל זיין אסור אפילו שפעטער האט שוין מקיים געווען די מצוה איז זיכער אז דאס וועט זיין א חפץ של מצוה. ס'איז א איד אין וויליאמסבורג האט דערציילט זיין טאטע האט געהאט א grocery store אין וויליאמסבורג אסאך יארן צוריק און נישט פלעגט נישט אנקומען די מעיל אין ready זעקלעך פון פינף פונטיגע און דריי פונטיגע whatever ס'איז אנגעקומען 50 pounders און יעדע זונטאג פלעגט מען עס פלעגט די בעל הבית עס אפוועגן אזוי האט ער געמאכט bags און אזוי האט מען עס אפגעוואויגן. so די טאטע פלעגט צומאכן די געשעפט יעדן טאג זונטאג, יעדע וואך זונטאג פלעגט ער צומאכן די front store פון די front door פון די store, אפיציעל פארמאכט, אויב ס'האט געדארפט עפעס האט געקענט אריינקומען פון די back אבער אפיציעל איז געווען פארמאכט, און ער פלעגט אהיימקומען יעדע וואך מיט א ווייסע רעקל מיט א ווייסע הוט אנגעמעלט פון קאפ ביז פיס, און די מאמע פלעגט יעדע וואך complain ען דו קענסט נישט אכטונג געבן, און ער פלעגט עס שיקן צו די cleaners, מ'האט עס אויסגעוואשן, און די נעקסטע וואך נאכאמאל די זעלבע זאך. במשך הימים, יארן זענען אדורכגעגאנגען, און ער האט זיך משדך געווען מיט נאך א grocery store owner דארט אין וויליאמסבורג. אפאר חדשים נאך די חתונה קומט דער זון אהיים דערציילט פארן טאטן מיין שווער האט א clean ע רעקל און האט א clean ע הוט, האט א special suit און הויזן וואס ער טוט אן ווען ער וועגט אפ די מעיל, פארוואס דארפסטו שמוציג מאכן דיין הוט און רעקל יעדע וואך וואך איין וואך אויס? האט דער טאטע אים אויפגעמאכט אפאר אויגן און זאגט איך פארשטיי נישט, ס'איז א מצוות עשה דאורייתא, דיני משקלות און מאזניים איז א מצוות עשה אין די תורה פון פרשת כי תצא, זאל איך עס טון אן א הוט און רעקל? מען טוט אן א גארטל דערויף, ס'איז א special מצוה, יא פאר חנוכה לעכט לויפט מען אין די מקווה, אבער דא עס אפצווועגן מיט א ערנסטע וואגשאהל איז א מצוות עשה דאורייתא דארף מען זיכער טון, זאגט די מיידל די מאמע, איך גיי זיי מסביר פאר צו א פרוי זי וועט נישט פארשטיין, אבער דו פארשטייסט דאך יא, וואס פרעגסטו פארוואס איך גיי א הוט און א רעקל? זעט וויאזוי מען האט אנגעקוקט א חפץ של מצוה, די scales איז געווען א שטיק מצוה. זאג מיר נאך א מקור צו אסר'ן בשר בחלב באכילה בהנאה, אמר ריש לקיש מנין לבשר בחלב שאסור אז ס'אסור סיי באכילה סיי בהנאה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק לגבי די קרבן פסח, אל תאכלו ממנו נא ובשל מבושל במים, מ'זאל עס נישט עסן אזוי האלב געקאכט, סאו סיי ס'זאל נישט זיין געקאכט אין וואסער, ס'דארף זיין געבראטן אבער ס'דארף זיין אינגאנצן געקאכט, אבער לכאורה שאין תלמוד לומר מבושל, שטייט שוין פון די ווארט ובשל ווייס איך ס'דארף זיין אינגאנצן געקאכט, אינגאנצן ready to eat, פארוואס דארף שטיין נאכאמאל מבושל ומה תלמוד לומר מבושל, גיי איך מרבה זיין עפעס איבריג, נאך עפעס, לומר לך, יש לך בישול אחר שהוא כזה, ס'דא נאך א בישול וואס איז similar צו דעם וואס גייט אויך זיין אסור באכילה בהנאה, אזוי ווי א קרבן פסח וואס איז מבושל וואס איז אסור. ואיזה זה, וועלכע גיי איך זאגן? גיי איך זאגן דאס מיינט בשר בחלב, היות די ווארט מבושל דארף איך נישט האבן פאר קרבן פסח, גיי איך זיצן פאר something else similar צו קרבן פסח, און היות די איינציגסטע בישול וואס די תורה האט מקפיד געווען ביי דעם חוץ פון קרבן פסח איז בשר בחלב איז מסתבר אז דאס מיינט אים מרבה צו זיין אז ס'איז אסור באכילה ובהנאה. so ווער איז געווען דער בעל מימרא דא? רבי יוחנן. ווער איז געווען רבי יוחנן און ריש לקיש'ס ווער איז געווען בעל מימרא דא? ריש לקיש. ווער איז געווען ריש לקיש און רבי יוחנן'ס רבי? רבינו הקדוש. אמר ליה רבי יוחנן האט רבי יוחנן געזאגט, קט"ו עמוד ב', כאירא זו ששנה רבי, ס'פעלט דיך עפעס, ס'געפעלט דיך נישט עפעס די לימוד, די מקור וואס אונזערע רבי רבינו הקדוש האט גענוצט אלס די מקור פאר עסן די איסור אכילה הנאה פון בשר בחלב, דו דארפסט טרעפן א נייע מקור, רבי האט אונז געלערנט א ברייתא and if it's good for רבי, why aren't you happy with that? so די הלכה איז פסולי המוקדשים איז א בהמה וואס מ'האט מקדיש געווען פאר א קרבן, and for some reason איז עס געווארן פסול פאר א קרבן, לאמיר זאגן ס'האט באקומען א מום קבוע. וואס איז די הלכה פון די בהמות? מ'דארף עס אויסלייזן. וואס טוט מען מיט די געלט? מ'גייט קויפן א צווייטע בהמה אנשטאטס די בהמה. יעצט נאכדעם וואס מ'האט עס אויסגעלייזט קען מען עסן די בהמה אזוי ווי רעגולער חולין, מ'קען עס שעכטן, מ'קען עס עסן בכל מקום, אפילו בטומאה, עס האט ממש א דין אזוי ווי אזוי ווי חולין. אנדערש ווי קדשים וואס מ'קען נאר שעכטן די עזרה, מ'קען עס נאר עסן אין ירושלים, דארף זיין דווקא בטהרה. so די הלכה איז, זאגט רבי, צווישן די פסוקים שטייט דארטן לא תאכלנו, זאלסט נישט עסן די קרבן וואס דו האסט אויסגעלייזט, זאלסטו נישט עסן אויף פארשידענע אופנים, so די תורה זאגט, מעג עסן די פלייש פון פסולי המוקדשים, איינמאל מען האט עס אויסגעלייזט, און די תורה זאגט אבער וואס זאלסטו נישט עסן? בלוט, אפילו דו האסט עס אויסגעלייזט טארסטו נישט עסן, די תורה גייט אריין like on a tantrum, רק חזק לבלתי אכול הדם, זאלסט נישט עסן די בלוט, כי הדם הוא הנפש, ולא תאכל הנפש עם הבשר, זאגט די נעקסטע פסוק, לא תאכלנו, זאלסט עס נישט עסן, על הארץ תשפכנו כמים, גיס עס אויס אויף די floor, נאך א פסוק, כ"ה, לא תאכלנו למען ייטב לך ולבניך אחריך, דרש'נט מען דא יעצט אין די ברייתא די צווייטע לא תאכלנו. זאגט די ברייתא, even though על פי פשטות רעדט דא די פסוק וועגן דם פסולי המוקדשים, אבער עס קען נישט זיין אז די תורה מיינט דאס צו עסן דם פסולי המוקדשים, ווייל איך ווייס עס שוין פון פסוק כ"ד, די פריערדיגע פסוק, לא תאכלנו ווייס איך אז בלוט טאר מען נישט עסן. נאר וואס דען, ס'דא נאך א אנדערע סארט זאך וואס איך לאז דיך נישט עסן. בשר בחלב הכתוב מדבר, די תורה זאגט דאך בשר בחלב זאלסטו נישט עסן, אז מ'טאר עס, בשר בחלב איז אסור באכילה. אתה אומר בבשר בחלב הכתוב מדבר, הרי אינו אלא באחד מכל האיסורין שבתורה, אפשר מיינט עס עפעס א אנדערע איסור פון די תורה, וואס עפעס בשר בחלב? וויאזוי ווייסטו אז די עקסטרע פסוק רעדט זיך וועגן בשר בחלב און נישט וועגן א אנדערע איסור? זאגט מיר אמרת כ'וועל דיך ענטפערן, ווייל צא ולמד משלוש עשרה מידות שהתורה נדרשת בהן, זאגן דאך די ברייתא יעדן טאג, רבי ישמעאל אומר די דרייצן לימודים, און דארט איינע פון די כללים זענען, דבר הלמוד מענינו, א פסוק וואס מען פארשטייט נישט, שטייט נישט בפירוש וועגן וואס די פסוק רעדט זיך וועגן, און מען לערנט ארויס פון וואס די פסוק רעדט זיך, somehow צווישן די שורות גייט מען באמערקן וואס ס'רעדט זיך. דער דבר הלמוד מענינו איז number 12 אויף די ליסט פון די דרייצן זאכן. אויב אזוי, במה הכתוב מדבר, וואס רעדט זיך דא דער פסוק לא תאכלנו? דער פסוק רעדט וועגן בשני מינין, ס'זענען צוויי זאכן אויסגעמישט, לאמיר אנקוקן די בהמה, די פסולי המוקדשים, ס'דא א חלק וואס איז מותר צו עסן, מעג עס דאך שעכטן אלץ חולין, אבער ס'דא א חלק וואס איז אסור, מ'דארף זיך נאך אלץ אויפפירן certain זאכן אזוי ווי ס'איז קדושה, מ'טאר עס נישט אפשערן, מ'טאר עס נישט מעלקן, מ'טאר נישט קיין טון מלאכה מיט דערמיט, מ'דארף עס treat ן מיט א האלבוועגס קדושה, די תורה די גמרא דרשנ'ט תזבח ואכלת בשר, תזבח ולא גיזה, ואכלת בשר ולא חלב, ממילא it's like a blend, ס'איז קדשים somewhat, ווייל מען טאר נישט טון פארשידענע זאכן מיט עס, און ס'איז חולין, מען מעג עס שעכטן. אויב אזוי אף כאן די לא תאכלנו וואס שטייט נאכדעם בשני מינין, רעדט מען וועגן צוויי מינים וואס מען האט צוזאמגעלייגט, וואס זענען צוויי מינים? בשר בחלב. bottom line, רבי האט א צווייטע לימוד פון ווי ער לערנט ארויס בשר בחלב איז אסור. פארוואס האט ריש לקיש געדארפט האבן א אנדערע פסוק פון מבושל פון קרבן פסח אז מען זאל מעביר זיין בשר בחלב? נאר פארוואס האט רבי יוחנן נאר געפרעגט פון ריש לקיש? ווייל ריש לקיש איז געווען זיין חברותא, לאמיר זאגן זיי האבן צוזאמען געלערנט מיט רבי, אויף דעם איז געווען א קשיא פארוואס לערנסטו נישט אזוי ווי אונזערע רבי, מה שאין כן רב אשי איז נישט געווען קיין חבירה צוזאמען מיט ריש לקיש מיט רבי יוחנן, אויב אזוי פרעג נישט פארוואס האסטו נישט געלערנט אזוי ווי רבי, ער קען האבן א צווייטע לימוד פון ווי ער האט עס ארויסגעלערנט, אויף ריש לקיש איז שווער פארוואס לערנסטו נישט אזוי ווי רבי. זאגט די גמרא, אי מההיא, זאגט ריש לקיש, אויב וואלט מען נאר געהאט די דרש פון רבי, הוה אמינא, הני מילי באכילה, וואלט איך געזאגט די זאכן אז ס'איז דווקא אסור בשר בחלב, איז דווקא לגבי עסן. אבל בהנאה לא, קען זיין בהנאה איז עס נישט אסור. אויף דעם קא משמע לן האסטו דעם מבושל וואס שטייט ביי קרבן פסח, קרבן פסח איז אסור סיי באכילה און סיי בהנאה, ווייל אלע קדשים וואס זענען פסול מאכילה דארף מען פארברענען און מען טאר נישט הנאה האבן דערפון, אויב אזוי בשר בחלב איז אויכעט אסור באכילה ובהנאה ביידע זאכן. okay, ורבי, רבי לערנט ארויס די איסור בשר בחלב פון לא תאכלו, פאר בהנאה מנא ליה, וויאזוי גייט ער וויסן אז בשר בחלב איז אויך אסור בהנאה? זאגט די גמרא נפקא ליה מהכא לערנט עס ארויס פון די פסוק לגבי בשר בחלב כי עם קדוש אתה לה' אלקיך לא תבשל גדי בחלב אמו. so לערנט מען ארויס ביי בשר בחלב שטייט כי עם קדוש. ונימא להלן לגבי איינע פון די איסורי ביאה שטייט לא יהיה קדש מבני ישראל, ס'דא פארשידענע וועגן אין ראשונים וועלכע איסור מ'רעדט דארט וועגן אבער שטייט לא יהיה קדש. אויב אזוי גיי איך דרש'נען קדוש מיט קדש א גזירה שווה, מה להלן אזוי ווי לגבי ולא יהיה קדש רעדט מען וועגן בהנאה, א בעילה איז א הנאה, אף כאן אזוי אויך לגבי בשר בחלב בהנאה נישט נאר באכילה. קומט אויס רבי האט געלערנט די איסור אכילה און הנאה פון בשר בחלב פון צוויי אנדערע פסוקים, אכילה לערנט ער ארויס פון לא תאכלנו פון פסולי המוקדשים, איסור הנאה לערנט ער ארויס פון לא יהיה קדש לא יהיה קדש פון די איסור ביאה. איי, מ'קען נישט פרעגן אויף רבי פארוואס איז דען נישט גענוג די גזירה שווה פון לא יהיה קדש, ווייל אזוי ווי דארט איז אסור בהנאה אזוי אויך ביי בשר בחלב זאל אויך זיין אסור בהנאה, לכאורה וואלט איך געזאגט אז ס'איז מה דאך ס'איז אסור בהנאה איז זיכער אז ס'איז אסור באכילה ווייל אכילה איז אויך considered א הנאה, אויף דעם איז די תירוץ אז מ'קען מחלק זיין ווייל איך וואלט געזאגט דווקא איסורי הנאה וואס איז similar צו ביאה, ביאה איז נישט מכלה די זאך, יא ס'איז א, מ'קען עובר זיין די איסור נאכאמאל, דאס איז אסור בהנאה, און אזוי אויך בשר בחלב וואלט איך געזאגט איך קען עס נישט פארקויפן, ס'איז אסור בהנאה, ביזנעס טארסטו נישט טון דערמיט, אבער עסן בשר בחלב it's a one time shot, קען זיין מען וואלט געזאגט טו עס איינמאל, ס'איז נישט אסור, ס'איז נישט געפערליך, אויף דעם דארפסטו האבן לא תאכלנו אז אפילו אכילה which is a terminal final solution, א final זאך ס'גייט מער נישט זיין, איז אויך אסור בהנאה. נאך א מקור, דבי רבי אליעזר תנא, פון די סדר דער וואס האט געלערנט ברייתות אין בית מדרש פון רבי אליעזר האט געזאגט, שטייט אין די תורה לא תאכלו לא תאכלו כל נבילה וגומר, לגר אשר בשעריך תתננה והאכלה או מכור לנכרי, און נאכדעם שטייט לא תבשל גדי בחלב אמו. היות די תורה האט געשריבן די ציווי פון לא תבשל גדי בחלב אמו גלייך נאך פארקויפן נבילה פאר א גוי, גיי איך זאגן אמרה תורה, די תורה זאגט דיך כשתמכרנה, ווען דו גייסט פארקויפן די נבילה פאר די גוי, לא תבשלנה ותמכרנה, זאלסט עס נישט פארדעם קאכן מיט מילך און פארקויפן, ווייל קאכן בשר בחלב איז אסור בהנאה, און מען טאר נישט פארקויפן קיין איסורי הנאה. דבי רבי ישמעאל תנא, לא תבשל גדי בחלב אמו, שלש פעמים, די לימוד וואס איז מערסטע אנגענומען אין שס וואס אונז ווייסן מיר אלע, שטייט דריי מאל לא תבשל גדי בחלב אמו, דרש'ן איך אזוי, אחד לאיסור אכילה, ואחד לאיסור הנאה, ואחד לאיסור בישול, so עסן, הנאה און קאכן, די עצם קאכן איז אויך א איסור, so די איין לא תבשל נוצט זיך פאר די מעשה בישול, די אנדערע צוויי, איינס נוצט זיך פאר די איסור באכילה, און איינס פאר די איסור פון הנאה. קומט אויס אז מ'האט געלערנט דא פיר מקורות צו אסר'ן בשר בחלב באכילה ובהנאה. רב אשי האט עס ארויסגעלערנט פון לא תאכלו כל תועבה, ריש לקיש האט עס ארויסגעלערנט פון קרבן פסח, רבי לערנט ארויס לא תאכלנו, דאס גייט ארויף אויף אכילה, די איסור הנאה איז א גזירה שווה פון קדש קדש פון איסורי ביאה, רבי אליעזר לייגט צו נאך א מקור אויף די איסור הנאה, או מכור לנכרי לא תבשל, דבי רבי ישמעאל האט מען געלערנט פון די דריי מאל לא תבשל גדי בחלב אמו, דריי מאל, איינמאל פאר בישול, איינמאל פאר אכילה און איינמאל פאר הנאה. נאך א מקור, תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, איסי בן יהודה אומר מנין, פון וואנעט ווייסט מען לבשר בחלב שאסור באכילה ובהנאה, ווייל נאמר כאן שטייט לגבי בשר בחלב כי עם קדוש אתה לא תבשל גדי בחלב אמו, ונאמר להלן לגבי איסור טריפה שטייט ואנשי קודש תהיון לי, ובשר בשדה טריפה לא תאכלו, לערן איך ארויס א גזירה שווה פון עם קדוש צו אנשי קודש. איך לערן ארויס פון די פרשה פון טריפה אויף בשר בחלב, מה להלן אזוי ווי ביי א טריפה איז אסור טאר מען נישט עסן דעם מאכל, אף כאן אזוי אויך ביי בשר בחלב איז די מאכל אסור. אבער ואין לי אלא באכילה, דא פון טריפה ווייסט נאר ס'איז אסור באכילה, וויאזוי ווייסטו אז בשר בחלב איז אסור בהנאה אויכעט? אמרת קל וחומר וועל איך מאכן א קל וחומר, ומה ערלה? לאמיר טראכטן, וואס איז ערלה? ערלה איז א פרוכט די ערשטע 3 יאר, שלא נעבדה בה עבירה, you did nothing wrong, מ'האט געטון אלעס according to code, לאמיר זאגן מ'האט גע'טובל'ט די seeds, מ'האט אלעס געטון אזוי ווי ס'דארף זיין, אבער די ערשטע 3 יאר איז נישטא קיין איסור, אבער מ'טאר עס נישט עסן, אסירה בהנאה. אויב אזוי בשר בחלב שנעבדה בו עבירה, די עצם בשר בחלב, די צוגרייטן די בשר בחלב איז א עבירה, אויב אזוי איז זיכער אינו דין שיהא אסור בהנאה, איז זיכער מה דאך די seeds ערלה וואס מ'האט גארנישט געטון wrong איז אסור בהנאה, איז זיכער אז בשר בחלב וואס איז יא א עבירה איז זיכער אסור בהנאה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל מה לערלה שכן לא היתה לה שעת הכושר, די seeds איז קיינמאל נישט געווען ראוי צו עסן, דער פרוכט איז נאך קיינמאל נישט געווען ראוי צו עסן, פארדעם אויב דו האסט עובר געווען איז עס אסור בהנאה. מה שאין כן בשר בחלב די מילך איז געווען מותר, די פלייש איז געווען מותר, קען זיין ס'איז נישטא די איסור אז ס'איז אויכעט אסור בהנאה. אויף דעם ענטפערט די גמרא חמץ בפסח יוכיח, ס'איז נישט געווען די זאך אז ס'איז נישט געווען קיין שעת הכושר, נישט קיין ענין לגבי צו אסר'ן א זאך פאר הנאה, פארוואס שהיתה לה שעת הכושר, חמץ בפסח, פאר פסח איז געווען מותר צו עסן, און מיט דעם אלעם ואסור בהנאה, אויב אזוי וועל איך זאגן בשר בחלב זאל אויך זיין אסור בהנאה איינמאל מ'האט עס געקאכט, even though ס'האט געהאט א שעת הכושר פריער. פרעגט די גמרא מה לחמץ בפסח שכן עונש כרת, מ'זעט אז חמץ בפסח איז א הארבער און א different criteria ווי די אלע אנדערע, ווייל ס'איז דא א עונש כרת, מה שאין כן בשר בחלב איז נישט דא קיין חיוב כרת, קען זיין דווקא לגבי פסח איז אסור בהנאה, ווייל מ'זעט די עונש פון כרת, אבער ווער זאגט לגבי בשר בחלב וואס איז נישטא קיין עונש פון כרת, קען זיין אז ס'נישטא די חומרא פון איסור הנאה, אויף דעם וויל איך דיר ברענגען א ראיה פון כלאי הכרם, דאס איז ווען מ'מישט אויס טרויבן מיט תבואה אדער vegetables, יוכיחו וועט זיין א ראיה אז די עונש כרת איז נישט קיין סיבה ס'זאל זיין אסור בהנאה, שאין עונש כרת ואסור בהנאה, ווייל כלאי הכרם איז נישטא קיין עונש פון כרת, און מיט דעם אלעם איז עס אסור בהנאה, אויב אזוי זאל איך זאגן לגבי א תבשיל בשר בחלב זאל זיין אסור בהנאה even though ס'איז נישטא קיין עונש פון כרת. קומט אויס מ'האט א תשובה פאר אלע תירוצים, און די קל וחומר בלייבט ווייטער אין פלאץ אז בשר בחלב איז אסור בהנאה, ווייל די איסור אכילה האט רב איסר האט איסר בן יהודה געלערנט פון א גזירה שווה פון בשר בחלב און טריפה, די איסור הנאה האט ער געלערנט פון א קל וחומר. קומט אויס מ'האט געלערנט די איסור אכילה פון א גזירה שווה פון קודש קודש פון טריפה. די איסור הנאה האט מען אנגעהויבן מיט א קל וחומר פון ערלה, זיי האבן געהאט א פירכא פון ערלה, ערלה האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, האט מען געברענגט חמץ וואס האט יא געהאט א שעת הכושר, חמץ בפסח געווען א חומרא אז ס'איז דא א איסור כרת, האט מען געברענגט כלאי הכרם וואס איז נישטא קיין איסור כרת איז נאך אלץ אסור בהנאה. קומט אויס די סוף פסוק וואס מ'לערנט ארויס כלאי הכרם איז אסור בהנאה האט זיך אנגעהויבן מיט א גזירה שווה פון טריפה, געגאנגען צו א קל וחומר צו ערלה, נאכדעם איז מען געגאנגען צו חמץ בפסח מ'האט געברענגט א ראיה, נאכדעם איז מען געגאנגען צו כלאי הכרם און געברענגט א ראיה. די גמרא גייט פרעגן, wow, that's a lot of לימודים for one day, וואס פעלט אויס אזויפיל לימודים? פרעגט די גמרא, למה לי גזירה שווה, וואס דארפסטו האבן די גזירה שווה פון טריפה צו זאגן אז איסור אכילה בבשר בחלב, ליתא כולה זאל איך ארויסנעמען די גאנצע איסור בשר בחלב, סיי באכילה און סיי בהנאה, בקל וחומר מערלה, אזוי ווי איסור האט גע'דרש'נט לגבי די איסור פון הנאה, ומה ערלה שלא נעבדה בו עבירה, מה דאך ערלה וואס מ'האט קיינמאל נישט געטון קיין עבירה דערמיט, מ'האט גארנישט געטון wrong, מיט דעם אלעם אסירה בין באכילה בין בהנאה, אויב אזוי בשר בחלב שנעבדה בו עבירה, די עצם קאכן איז א עבירה, אינו דין שאסור בין באכילה בין בהנאה, וואלט זיכער געדארפט זיין אסור בין באכילה בין בהנאה. יעצט פון דער קל וחומר אליינס וואס איסר בן יהודה האט גע'דרש'נט די איסור הנאה ביי בשר בחלב קען מען אויך ארויסלערנען די איסור אכילה, פארוואס האט איסר נישט גערעדט וועגן די איסור אכילה, ער האט נאר גערעדט וועגן הנאה. וואס האט ער געדארפט אנקומען צו די איסור אכילה צו א גזירה שווה פון טרייפה? זאגט די גמרא איך קען נישט נוצן די קל וחומר צו די איסור אכילה מיט הנאה, משום דאיכא למימר איך קען דיך פרעגן א פירכא, חורש בשור ובחמור ווען מען ארבעט מיט א אקס און א חמור צוזאמען, אדער וחוסם פי פרה ווען מען מאכט צו די מויל פון די קי בשעת מען דרעשט ודש בה, יוכיח דאס א איז געטון געווארן דארטן א עבירה, דאס איז נישט גענוג ס'זאל זיין אסור בהנאה אדער באכילה. פארוואס? ווייל די צוויי שנעבדו בהם עבירה, מ'האט געטון א עבירה מיט דעם אלעם, ושרי, די תוצאה, די געדרעשטע פרוכט אדער די blended פרוכט איז מותר סיי בהנאה סיי באכילה. ממילא וואלט איך געזאגט לגבי תבשיל בשר בחלב, even though מ'האט געטון א עבירה. אויב אזוי, מיט דעם אלעם וועט עס נישט זיין אסור בהנאה אדער באכילה. מ'טאר עס טאקע נישט טון, אבער ס'ווערט נישט גע'אסר'ט וועגן דעם. אויב וועגן די פירכא, נאר כל זמן וואס דו ווייסט נישט אז ס'דא א איסור אכילה בשר בחלב פון א אנדערע פלאץ, דו ווילסט עס דרש'נען מיט א קל וחומר, איז דאס א איז עס א גוטע פירכא. אבער היות איך נוץ די איסור אכילה פון א גזירה שווה פון טריפה, קען איך נוצן די קל וחומר פון ערלה צו לערנען די איסור הנאה. ווייל יעצט קענסטו נישט אפפרעגן פון די חורש בשור וחמור אדער חוסם פי פרה, ווייל אונז זעהן מיר אז די תורה האט מחמיר געווען ביי בשר בחלב מער פון וואס ער האט מחמיר געווען ביי זיי. זיי זענען מותר באכילה, און בשר בחלב איז אסור באכילה. מ'האט דא דערמאנט די איסור פון ערלה, ספר ר' שמשון פינקוס ברענגט ער אז במשך אסאך יארן האט האט ר' שמשון נישט געגעסן קיין eggplant, און די משפחה האט פארשטאנען מסתמא עסט עס נישט ווייל ער האט נישט ליב דעם מאכל. ויהי היום איין שבת נאכמיטאג, איך ווייס איין שבת קודש, בעט ער פון די משפחה געבטס אהער די חצילים, און ער האט געגעסן דערפון. האט מען געפרעגט וואס האט זיך געטוישט, וואס זאלן די, זיי האבן געמיינט אז דו האסט עס נישט ליב, האט ער געזאגט ער האט פארשטאנען, ער איז נישט געווען זיכער אבער ער איז געווען מסופק, ער האט חושש געווען, היות די מציאות פון די eggplant בוים, ס'וואקסט basically אויף א בוים, אבער די בוים האלט זיך נישט פאר מער ווי דריי יאר, נאך דריי יאר שטארבט די בוים, אויב אזוי אויב ס'איז א פרי איז עס נאך אלץ ערלה, since ס'קען נישט זיין מער ווי דריי יאר, קומט אויס ס'איז זיכער ערלה, אויב ס'איז א פרי איז עס אישו, אויב ס'איז א vegetable איז נישט קיין אישו, אויב אזוי האט ער חושש געווען אז קען זיין ס'איז א פרי, האט ער עס קיינמאל נישט געוואלט עסן. ביז ער האט געטראפן די חידוש שרייבט אז די ארי הקדוש האט געגעסן חצילים, האט געגעסן די eggplant, און ממילא מוז זיין אז ס'איז נישט קיין פרי, פון דעמאלטס און ווייטער האט ער עס געגעסן. דאס די גרעסטע חידוש פון די גאנצע מעשה איז אז במשך אלע יארן האט ער קיינמאל נישט דערציילט פאר זיין משפחה אז ס'איז א אישו, ער האט נישט געזאגט עטס דארפטס מחמיר זיין עטס דארפט חושש, פאר זיך אליינס he swallowed the pill, אדער he didn't swallow the eggplant, און ער האט עס קיינמאל נישט געגעסן, ער האט זיך צוגעהאלטן ער האט עס קיינמאל נישט געגעסן. similar מעשה איז געווען מיט זיין שווער, זיין שווער איז געקומען מיט די מירער חבירה פון שאנכיי, און אין Europe איז נישט געווען דעמאלס בזמן המים קיין oranges, עס איז נישט געוואקסן, דארף וואקסן אין די ווארעמע לענדער, און ביז ס'איז אנגעקומען ס'איז נישט געווען קיין freezers, ביז ס'איז אנגעקומען קיין Europe איז עס שוין נישט געווען, ס'איז יא אנגעקומען א orange, האט מען גענומען א שטיקל מען האט צוטיילט פאר צווישן א גאנצע בית מדרש, מען האט גענומען א קליין שטיקל, מען האט עס גע share ט, יא געמאכט א שהחיינו, דאס איז זיכער, אבער עס איז נישט געווען גענוג צו טיילן, עס איז געווען א גרויסע חשיבות, ער איז געפארן אויפן שיף קיין ארץ ישראל, און מען האט געטיילט oranges. עס איז געווען א גרויסע שמחה און ער האט גענומען א גאנצע orange, אינמיטן האט ער זיך געכאפט, עי, ס'קומט דאך פון ארץ ישראל, ס'קען זיין שאלות פון תרומות און מעשרות. עד יום מותו, אלס א עונש האט ער נישט געגעסן קיין oranges, ווייל קיינער האט נישט געוואוסט דערוועגן, נאר בשעת די שבעה איז איינער פון די אידן וואס איז געווען מיט אים אויפן שיף האט דערציילט די מעשה, ער איז געווען דארט בשעת מעשה, האבן זיי געכאפט, אגב, נאכאמאל די גרעסערע חידוש איז געווען די נישט דערציילן, נישט ארויפלייגן זיינע חומרות אויף אנדערע, ער האט פאר זיך מקבל געווען עפעס און that was it. ס'איז שווער געהייסן רבי אברהם מרדכי מאן, ער איז געווען נאנט צו די בריסקער רב, א חשוב'ער חשוב'ער איד. sorry פאר ענדיגן אביסל פרי, אבער די וואך אין די פרשה שטייט, היום הזה ה' אלקיך מצווך לעשות את החוקים ואת המשפטים וכו'. די בית אהרן פון קארלין זאגט, אז א מענטש דארף טון די מצוות אזוי ווי היום הזה, אזוי ווי די סדר פון די טאג. די סדר פון די טאג הייבט זיך אן ברישא חשוכא, קודם איז פינסטער, והדר נהורא, נאכדעם איז לעכטיג. יא, קודם ויהי ערב, קודם הייבט זיך אן די נאכט, ס'איז טונקל, און נאכדעם ווערט עס לעכטיג. זאגט די בית אהרן, די זעלבע זאך איז מיט מצוות, even though אנהייב פילט ער נישט דארט קיין שום טעם, קיין שום תענוג, נאר ער גלייבט אזוי האט דער אייבערשטער געהייסן טון, צו איך פיל יא צו איך פיל נישט, גיי איך עס טון anyway, דאס איז די וועג וויאזוי מען דארף מקיים זיין א מצוה, נאכדעם העלפט שוין דער אייבערשטער און ער געבט אים צו ער זאל צוקומען צו די זיסקייט, צו די טעמי, די אורות המצוות, און ער פילט א טעם אין די עבודה. דאס לערנט אונז די פסוק, היום הזה, אזוי ווי דער טאג, מצווך לעשות את החוקים ואת המשפטים, זאלסטו מקיים זיין מצוות, אפילו דו פילסט נישט יעצט קיין טעם, eventually זאלסטו עס טון anyway, און eventually וועסטו צוקומען צום טעם, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening.